Ee schéine gudden Owend. D'Buerg, déi huet dann awer nach gebrannt, och mat bëssi Verspéidung. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eis zweet Emissioun am Mount Mäerz. An an eisem nächste Reportage huele mir Iech mat op d'Matinée musicale an dat am Mamer Schlass. Sou, mir sinn dann haut de Moien am Mamer Schlass a mir kommen zum Ofschloss vun eiser Saison vun de Matinées musicales, déi mer ëmmer iwwert déi Wanterméint maachen. Haut de Moie mat engem ganz flotte Programm mat Saxitude, dat Ganzt ënnert dem Titel Megablech, animéiert vum Al Ginter. Et ass eng ganz flott Geschicht, déi d'Kanner erzielt kréien, wou d'Kanner virun allem d'Blosinstrumenter presentéiert kréien, wou d'Kanner kënnen matmaachen. Dono gëtt et natierlech och traditionell de Croissant an den Orangejus fir d'Kanner, déi hei sinn. Wéi gesot, dat ass den Ofschloss vun der Saison vun der Matinée musicale hei am Mamer Schlass. Mir wäerten natierlech och iwwert déi nächst Méint ganz intensiv weiderfuere fir eise Programm fir déi Jonk, fir déi Jugendlech, fir d'Kanner. Dat engersäits an de Schoulklassen am Kinneksbond, anerersäits awer och an eisem Kulturzentrum, wou mer déi eng an déi aner Manifestatioun bis de Summer nach fir d'Kanner wäerte maachen, déi se haaptsächlech dann während de Schoulzäite besiche ginn. Ech ginn Eech Rendez-vous fir déi nächst Matinée musicale dann nees hei am Mamer Schlass. Da fänke mer nees am November en neien Zyklus vun Matinée musicalen un, dat mat dem Programm vun der Olympiad an hir Tutebattien, och eng ganz lëschteg Geschicht. A bis dohinner hu mer bestëmmt nach ganz vill aner flott Geleeënheeten hei an der Gemeng fir eis ze gesinn. Traureg ginn dem Max seng 3 Frënn no si wëssen, datt de Sax Max elo op seng Weltrees geet an datt si heiheem bleiwe mussen. Hoffentlech kënnt e gesond a monter erëm zréck. Si haten gëschter extra nach eppes agefrou fir him dat e klenge Ständchen ze blosen. Dee kléngt zwar e bëssen traureg, mee dofir ass d'Freed jo awer duebel sou grouss, wann de Sax Max nees heem kënnt dono. An elo gesi mer wéi déi Kielener an déi Mamer sech am Bësch treffen, an dat fir en Trëppeltour fir den internationale Fraendag. Déi Mamer kommen vu Mamer an déi Kielener vu Kielen. Sou soll et sinn. A béid Gemengen treffen sech am Engelsratt. engem Bëschdeel tëschent deenen zwou Gemengen. Et ass schonn déi zweete Kéier, wou béid Chancëgläichheetskommissiounen op een Trëppeltour anlässlech vum internationalen Dag vun der Fra invitéiert hunn. An haut hu mer deen Trëppeltour. An ech hat Iech d'lescht Joer gesot, dass dat hei den Engelsratt ass. Hunn ech virdru gefrot, wéi heescht dee Bësch hei? De Juckelsbësch, dat ass déi aner Säit vun der Strooss, déi vu Mamer op Kiele geet, de Plateau. An dat hei ass den Engelsratt, dat ass eigentlech dee Bësch, dee verbënnt d'Strooss zwëschent Kielen a Mamer. A wann Der hei ëmmer riicht weiderkommt, wou kommt Der dann eraus? Mee da kommt Der eraus zwëschent Ollem an der Kap op der Héicht vun der Cité Courte. Dee Bësch hei, dat ass definitiv elo, dee wäert als Zone de réserve naturelle deemnächst erkläert ginn. An zumindest wat den Territoire vun der Gemeng Mamer ubelaangt, wäerten do all Proprietären och an Zukunft ugeschriwwe ginn, déi entweder Bëschareal oder Stécker hei hunn. Wat heescht dat? Mee dat heescht, dass dat hei e Bësch ass, deen zwar forstwirtschaftlech immens vill Wäert huet. Dat sinn Eechen, fir eis sinn et déi deierste Beem op dem Territoire vun 28 Kilometer carré vun der ganzer Gemeng Mamer. Mee trotzdeem ass de Choix geholl ginn, fir dee Bësch, wéi een dat seet op Franséisch, en libre évolution ze hunn. Dat heescht, do gëtt net weider dra gehaen, ausser dat, wat souwisou ëmfält an natierlech och, datt d'Weeër fir d'Spadséiergänger propper gehal sinn. Dat wat een eigentlech net genuch huet bei eis hei an der Géigend, dat ass, dass déi flott Géigend, déi flott Spadséierweeër, déi mer hunn zwëschent der Mamer bis heihinner iwwert de Kielener Plateau, dass een deen de Leit eigentlech misst méi no bréngen. Dir sidd elo ronderëmmer gaangen, déi Kaper, déi Mamer fir sech, déi Kielener fir sech, an da frot Der Iech oft, Wat ass do? An ech géing eigentlech mer wënschen, wa mer iwwert d'Chancëgläichheeten an och déi zwee Schäfferéit, déi zwou Gemengen zesumme giffen eens ginn, fir déi Géigend hei zwëschent Kielen a Mamer, loosse mer soen, an enger klenger Broschür de Leit méi no ze bréngen, dass se se einfach könnten nosoen, mir gi lo haut do trëppelen a wat ass alles Historesches do lass, wat ass ekologesche Wäert vun deem, wat sinn rar Planzen, déi do sinn. An dann hätt mer, mengen ech, eppes ze maachen, well mir sinn awer elo, mengen ech, zu Mamer si mer mëttlerweil op ronn 10.000 Awunner, wou am Laf vum Joer kommen. Déi Kielener, déi leeën och stramm no. An ech mengen, do hätte mer eppes fir d'Bevëlkerung vun eisen zwou Gemenge gemaach. Dat gesot, géing ech dat haut als Startschoss gesinn. Op jidde Fall, d'Marcelle huet gesot, jo, mir hu lo e Service permanent vun der Égalité des chances. Do si mer frou dodriwwer. Dat heescht awer net, dass mir eis elo bretze vis-à-vis vun deene Kielener, well ech der Meenung sinn, wa mer Égalité des chances hunn, da soll och déi Kooperatioun iwwert dee Service, wann dat kann, iwwert déi zwou Gemenge gemaach ginn, soll dat och punktuell duerchaus méiglech sinn. Op jidde Fall vum Schäfferot wäerte mir do keen Been oder keen Strauch an de Wee leeën. Dat gesot, villmools Merci. Ech wënschen Iech nach e flott Buergbrennen. Haut ass et bei Iech zu Nouspelt den Owend. Dir hutt wahrscheinlech besser Wieder. Am Mar ass et, ween deen nach net zu Nouspelt war oder wëllt och nach op Mamer kommen, do uewen, wou d'Kompostéierungsanlag ass. Wéi d'Wieder gëtt, dat lauschtert der op de Radio. Ech hoffen net ze schlecht. Op jidde Fall muss de Marcel an ech musse mir mol do stoen, Thüringer a Mettwurscht ze verkafen. Jo, duerfir sidd der alleguerten häerzlech wëllkomm. Dat gesot, hei gëtt et awer elo fir näischt an de Buffet, géing ech soen, deen ass op. Merci alleguerten. An elo grad ass deen zweeten Trëppeltour nom Weltfraendag op en Enn gaang. Deen zweeten, dat ass jo scho bal eng Traditioun. Also mir wëllen op jidde Fall domat virufueren. Mir wëllen op jidde Fall, dass et eng Traditioun gëtt, well et ass immens flott, eppes mat enger anerer Gemeng ze maachen. Ech hat et virdru schonn erwähnt, Chancëgläichheet hält net op der Grenz vun eiser Gemeng op. Wat ass de symbolesche Wäert vun dem Trëppeltour? De symbolesche Wäert dovun ass fir eis op jidde Fall, dass et ëm dat Thema och geet vun, wat hu Fraen eigentlech alles déi lescht Jore beweegt, säit, also ech ka jo net esou wäit zréckdenken, mee eben einfach an deene leschten 100 Joer. An et ass immens vill beweegt ginn. Mir denken ebe just esou, dass déi Chancëgerechtegkeet, wou jo och Lëtzebuerg immens gutt do steet um internationale Plang, och vun der Gesetzgebung hier zu Lëtzebuerg ganz gutt ukomm ass. Et ass awer wichteg, dass déi Chancëgerechtegkeet, déi Chancëgläichheet einfach och sech erëmfënnt am Alldag. An dat ass e bëssen de symboleschen Akt dovun. Méi wéi 100 Joer no de Suffragetten, ass dat nach ëmmer néideg? Ech hätt léiwer, et wär net méi néideg, gell. Also ech wär wierklech der Meenung, mir missten et net méi maachen. Et ass nach néideg. Ech mengen, et ginn einfach e puer Beispiller. Mir hate gëschter dee flotten Event vu Fraen am Sport. A Fraen am Sport ass ganz einfach, eleng wann et ëm Präisgelder geet, weess ee ganz genau, do sinn d'Ënnerscheeder eklatant. Wann et ëm Mediepresentatioun geet, sinn d'Ënnerscheeder riseg, riseg vun de Sporteventer, wou eben haaptsächlech Männer virkommen, op Fraen. Dat nëmmen fir e puer Beispiller, gell. Do kéint een der wierklech nach vill méi erwähnen. Och d'Joana Domingues ass den Trëppeltour matgaangen. D'Joana Domingues ass déi nei Beoptraagte fir Chancëgläichheet zu Mamer. Wat sinn eigentlech d'Aufgabe vun Ärem Service? Déi Haaptaufgabe vun eisem Service deele sech an 3 grouss Thematiken an. Déi éischt Thematik ass eng Consultance opzebauen, wou mer dem Bierger d'Méiglechkeet ginn, sech bei eis ze mellen an ze kucken, wat wat e brauch, wat fir eng Besoinen huet en. Déi zweet grouss Thematik ass um neie Plan d'action pour l'égalité des femmes et des hommes ze schaffen, wou de Service eng en Accompagnement fir all d'Kommissiounen duerstellt. An déi drëtt grouss Aufgab ass dann, déi Maison citoyenne à l'égalité et à l'inclusion opzebauen, mat engem Comité de pilotage, dee mech do ënnerstëtze wäert, mech an de Service en général, an dat dann fir 2020 a weiderhin duerchzeféieren. D'Kanner sangen am Schlass. All Joers eng Beräicherung fir dat kulturellt Liewe vun der Gemeng Mamer. Mamer TV war op der Plaz fir Iech mat dobäi. Dir Dammen an Dir Hären, léif Kanner, ech si frou den Owend hei virun Iech ze stoen. An ze gesinn, dass déi Initiativ, déi mir virun enger 8, 9 Joer geholl hunn, nach ëmmer e grousse Succès huet. Et war keen aneren wéi d'Sylvie Serra-Jacobs, Professer am Conservatoire, an de Cosimo Colacci, déi seinerzeit u mech erugetruede sinn als responsabele Kulturschäffen, fir ze soen, Här Schmit, an der Grondschoul muss eppes passéieren, well leider Gottes geet heiansdo de Cours, de Musekscours ënner, faute de combattants, respektiv well ze vill e grousse Programm do ass. Kënne mir näischt zu Mamer probéieren? Mir hunn hei decidéiert, an dat war relativ schnell geschitt, zesumme mat der Kulturkommissioun, mir hunn dat jo och iergendwéi misse strukturéieren, fir zu Mamer am drëtte, véierte Schouljoer de Gesangsunterrecht anzeféieren duerch zwee diploméiert Professeren. Dat hat e ganz grousse Succès. Mir haten am Ufank mam sechste Schouljoer ugefaangen, mee do si vläicht schonn déi eng oder déi aner Kanner net méi esou ze motivéieren, well se éischter Richtung Sport tendéieren. Op alle Fall, mir sinn duerno op d'drëtt, véiert Schouljoer komm an dat huet e grousse Succès vun Ufank u gehat. D'Madame Serra an och den Här Cosimo Corlacci, déi den Owend hei sinn, hunn also de Mérite. An ech muss soen, et huet sech erëmgeschwat, well net méi spéit wéi bei der nationaler Diplomiwwerreechung zu Nidderaanwen huet den Här Minister Meisch, deen elo responsabel ass fir de Museksunterricht, gesot, datt en géif virschwiewen, datt dat wierklech an alle Gemengen am Land soll de Fall sinn, well en huet d'Impressioun, wéi gesot, dass net ëmmer déi Gesangsstonn, déi um Programm ass, och duerchgehale, duerchgezu gëtt. Also, mir hunn et hei gewisen, wéi et geet. Mir sinn déck zefridden dermat. Ech muss awer duerfir, wéi gesot, net nëmmen den zwee Initiateure Merci soen, och den Enseignanten, déi vun Ufank un derhannert stoungen, well ouni si geet et net, den deemolege President, dem Georges Bové, an och de jëtzege President, dem Marc Thommes, déi do voll derhannert stoungen. Ech well awer och Merci soen, well d'Madame Serra an den Här Colacci eis Enn lescht Schouljoer gesot hunn, dass si op Base vun hire Fonctiounen, d'Madame Serra huet en immense Succès am Conservatoire mat dem Gesangsunterrecht, an och den Här Colacci als Responsabele vun de regional, vun de lokale Museksschoulen an der Stad, vun de Quartiersschoulen an der Stad, hunn wierklech eng Surcharge de travail, déi hinnen et schwéier gemaach huet, fir déi Coursen hei ze halen. Mir hunn du en anere Wee gesicht a mir ware schnell decidéiert, no zwou, dräi Reuniounen mat der UGDA, Dir wësst, dass d'UGDA hei zu Mamer d'Museksschoul schonn zënter 2000 oder vun 99 un bedreift, ware mer also ganz schnell eens mat der UGDA's Museksschoul, fir dass si déi Course géifen iwwerhuelen. Zwou Reunioune mam Här Scholer a mat der Madame Micky Thein, déi ech och den Owend hei begréissen, hunn derzou gefouert, dass mer schonn ugangs Oktober konnten déi nei Musekscoursen aféieren. Wann Der erlaabt, éier ech der Madame Thein elo d'Wuert ginn, wollt ech awer nach d'Madame Serra an den Här Colacci eropbieden, fir hinnen e klenge Merci ze soe fir hiren Engagement am Intérêt vun der Schoul, vum Sangen, vun der Musek hei zu Mamer an der Grondschoul. Ech wëll ganz just ganz kuerz nach puer Leit Merci soen, déi dozou bäigedroen hunn, datt mer den Owend hei stinn an dëse Concert kënne lauschteren. Si kruten zwar scho Merci gesot, mee ech wëll hinnen och nach eng Kéier Merci soen. Et ass nämlech esou, datt den Här Schmit am Laf vum leschte Joer op eis zoukomm ass a gesot huet, datt déi zwee Leit leider aus zäitleche Grënn ophalen an ob mir da Loscht hätten, dat ze iwwerhuelen. An ech kann Iech soen, et gëtt näischt méi Schéines, wéi sech a sou ee gemaachten Nascht ze sëtzen, wou zwee Leit scho während Jore super Aarbecht geleescht hunn, an einfach dee Projet weiderzelafen. Dofir, Cosimo a Sebi, vill, villmools Merci fir Är Aarbecht, déi Dir am Viraus geleescht hutt, datt dat haut hei zustane konnt kommen. Merci. gudden Owend. Mir sinn hei zu Mamer am Schlass a mer haten ee Concert mam Cycle, wat ass et, 3? 3.2 aus der Mamer Schoul an si hunn a Kapellen, jo, d'Mamer Schoul an d'Kapellen a si hunn ee Projet lafen iwwert de Schoulministère am Fong geholl, datt d'Musekschoulen ab dësem Joer kënnen an der an d'Grondschoul am Fong geholl rakomme fir do Musek mat de Kanner ze maachen. Dat ass elo ee Pilotprojet vun der Gemeng Mamer, déi dat, also dat ass elo fir d'éischte Kéier, datt dat leeft. An haut den Owend war eben den éischte Concert ënnert dëser Formatioun souzesoen. Wéi huet der de Projet da gefall? Ganz gutt. Ganz gutt. Séngs du gären? Och, jo. Net nëmmen an d'Dusch? Net nëmmen, nee. E bëssen iwwerall, och an der Klass, wärend dem Cours. Mëss du och Musek do niewelaanscht bëssen, niewent der Schoul? Jo, maachen ech och. Wat mëss du dann? Piano a Flütt, Querflütt. Sou vill? Mhm. Dat heescht, du kenns och ganz, du kanns scho ganz gutt Solfège? Jo, geet nach. Bass de elo traureg, wann de Projet fäerdeg ass? De Projet ass fäerdeg. Jo. Et gëtt nach eng Léisung, du kanns jo villäicht däin Joer net packen, da kanns de nächst Joer beim Projet dobäi sinn. Nee, ech mengen, ech packen awer mäi Joer besser. Jo, sécher. Da séngs de awer weider, gell? Jo, jo. Dann huelen ech mer eng Chorale an dann, ja, dann ass et gutt. Gutt gemaach, Charel. Merci. Oh Conny! Oh Conny, Conny, sa, oh Conny! Sou, dat soll Eins, zwee, dräi. Oh Conny, Conny, sa, oh Conny! Oh Conny, Conny, sa, oh Conny! Gutt! Dëst wor d'Emissioun 196. Mir gesinn eis an zwou Wochen erëm. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.